Hunto cu abogado Carlo, mi tabata na Landsrecherche un biaha mas y mi ta kere den proceso di transparencia cu ta tumando lugar y cu m'a mustra tambe na comunidad di Aruba cu lo sigui tuma lugar. E proceso, manera m'a splica na comunidad pa loke ta trata un keho contra ex-minister Marisol Lopez Tromp, ta den su proceso na e momentonan aki. Mi persona, manera ta conoci, a cuminsa un huiszoeking, un investigacion cu nan yama e tempo ey Flamingo, te ainda ta carga e nomber di Flamingo, pero mi ta kere ta yega momento cu esaki lo mester cambia di nomber. Caminda cu tabatin acusacionnan of cu tabatin sospechonan cu despues di 2 aña a resulta cu ni un di e sospechonan aki mi a wordo interroga riba nan, cu ni un di tur e documentonan cu nan a tuma den beslag e tempo ey na mi cas, computernan, telefonnan, etc., ni un, mi ta bolbe ripiti, solo pregunta a wordo haci ariba tur e beslagneming ey cu tabata tin e tempo ey, pero cu a resulta despues den e interrogacion cu na juni cu 2020, na di 2 siman di juni, cu eigenlijk e huiszoeking y caso Flamingo a cuminsa, a resulta ora nan a aresta mi, cu na cu m'a bay den detencion, cu no a considera esey mas na e momento ey, sino tur cos a bira un acusacion, den e caso aki un acusacion falso di ex-minister Marisol Tromp, cu tabata na final di juli, kiermen un luna y mei despues cu eigenlijk nan a haci full huiszoeking y cu manera bo sa wak m'a ricibi tur mi pertenencianan. Y mi ta bolbe ripiti cu ni un solo pregunta a wordo haci ariba tur e acusacionnan cu tabata tin e tempo ey. Bo ta acorda como shete acusacion di articulonan den ley cu mi lo tabata hinca den labamento di placa, cu mi lo tabata hinca den organisacion criminal, cu mi lo a verrijk mi mes, cu mi a enriquece mi mes, etc. Tur e puntonan ey a resulta te awe cu no tin ni un solo pregunta riba dje, ma tur mi pertenencianan cu e tempo ey a wordo tuma den beslag. Pero a resulta e ora ey cu Ministerio Publico a wanta su mes na un acusacion falso, mi ta bisa awe, cu minister, ex-minister Marisol Lopez Tromp a entrega na final di juli, m'a bisa un luna y mei despues cu huiszoeking a cuminsa pa Flamingo. Y dia m'a sali y cu nos a tuma nota di kico tabata e acusacion cu tabata tin di señora Marisol Lopez Tromp e tempo ey, manera m'a bisa, algo cu tabata totalmente falso, cuatro punto acusacion cu el a trece dilanti despues e tempo ey cu politicamente mi tabata activo como lider di partido POR y cu confiansa a wordo kita for di minister Marisol Lopez Tromp e tempo ey y cu despues a resulta cu Parlamento di Aruba tambe a kita confiansa y baha minister Marisol Lopez Tromp, a conduci pa e actuacion cu mi ta imagina di dje, pa cual cu hunto cu mi abogado nos a inicia, manera m'a bisa, e proceso pa loke ta trata un demanda contra e ex-mandatario pa e acusacion falso. Den ley ta hopi duidelijk, bo no por haci acusacion falso y sigur cu tin magnitud cu bo por imagina cu tin pa mi persona na momento nan cu tin pa full mi famia y pa mi negoshi nan awor aki nan, cu despues di 2 aña ta resulta cu ta pa motibo di acusacion falso aki tin un investigacion andando contra mi persona. Awe mainta nos a acudi un biaha mas na Landsrecherche den e proceso aki pa no solamente entrega un keho contra Marisol Lopez Tromp pa e keho falso cu su persona a entrega. Y den e caso aki no ta prome bia, nos tur ta corda, mi ta kere comunidad di Aruba tambe ta corda e incidente cu tabatin den Parlamento di Aruba, un incidente bastante baho hunto cu señor Chris Dammers, cu nos mester recorda cu atrobe tabata un otro caso cu a wordo seponeer, a wordo regla na banda pa motibo di un acusacion falso cu a tuma lugar e tempo ey tambe di mesun politico aki, minister Marisol Lopez Tromp, contra señor Chris Dammers, un cos cu Otmar ta papia, pero el a tuma lugar. Y awor aki tambe un cos ta tuma lugar, pa cual hunto cu mi abogado e proceso ta andando cu Landsrecherche awor aki, no solamente pa e acusacion contra e ex-mandatario pa e mentiranan cu el a trece dilanti, pero tambe den e caso aki riba tur cuatro punto. Tur cuatro punto cu el a trece dilanti, di cual segun mi dos of tres a wordo cuestiona door di Landsrecherche, nos tambe a entrega pruebanan di tur e procesonan cu señora Marisol Lopez Tromp no solamente a gaña Landsrecherche den e caso y Ministerio Publico, pero cu señora Marisol Lopez Tromp como ex-minister tin tur disposicion di documentonan cu ta back-up pa mustra cu loke el a presenta na Ministerio Publico tabata un mentira.